Nunaqqatit tikeraartullu. Qassiaq 700-liilluni nalliuttorsiormat oqalugiarnerit, nerersuaqatigiinnerit. Qittannerit. Hiistertunillu takutitsinerit, kinguaasunillu oqaloqatiginninnerit. Taava aallartiinnarluta taanna kursussertitsisoq oqalutaarama maaniittoqarpoq anersaamik pissaannerujussuarmik. Taavalu qiviaqattaalerlunga. Uani aallakaatitassiami Atuakkiortup Cecilia Wahlip anersaaq illup iluaniiqataasoq oqaluttuani aallakaatitap ingerlanerani oqaluttuarissavaa. Qassiarsuup 100-liinerani atatillugu isiginnaagassiap immikkoortuata aappaa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qassiarsuk juulip ulluisa 30-ani ukiuni 100-nngortorsiorluni nalliuttorsiorpoq. Takusinnaassassitut inuppassuit najuupput, sineriammiit peqataajartortut arlalippassuullutik. Qassiarsummimi ullumikkut 30 sinneqalaartut najugaqarput. Qassiarsuk Narsarsuarmiit akimut 4 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Qassiarsummi tunngaviliisuupput Otto Frederiksen, Ottooraq, nulialu Elisabeth Tiipaaqamik taaneqartartoq, pingajoralugu Igalikumeersoq inuusuttunnguaq 21-nik ukiulik Jiihu Davidsen. Finn Karlsenip tunngaviliisut taamanikkut ukiut 100 matuma siorna ima takorloortarpai. Tassa takorloortara uanga maani nooqqaarneraninngaanniit oqaluttuarsiarisartakkakka. Ima tassa assaanavimmi sakkeqarlutik allanik ikiortoqarnatik nukitit kisiat atorlugit. Ulapputtorujorujussuusumik illuliorlillaagut savat ukiinerani inissaanik ilaatigullu illuarakassaminiit uameeraalluta eqqileriviuvoq, suna qallunaatiga qammagaata, taanna aamma qulipallassimavoq issavat tapertassatut. Uanga taanna aatsaat ittunik tusarpara, kisianni meeraalluta meqqileriviugami. Amerlaqaat tassami siuariartorneq annertoorujussuuvoq aamma atortorissaarnermut. Taamanikkut killuusarpugut panersiillit eqiterilluta meeraalluta uanga isulusorujussuuvugut. Manna nuna kusanaqisoq savaqartuaannarsimanngilaq. Ukiummi 100 matuma siorna oktobarip qaammataani savat siulliit Qaqortumiit tikiunneqarput. Tamaani nunassikkamik oktobarimi savat tikimmata upernaakit aperujussuarsimavoq, aperujorujussuarluni allatut ajornartumik manna sivinganaq nivaatamigut nivallugu. Taava savat samanngaannammattarlugit tassa maangaasorsimavaa. Tassa ningiu ittu. Kingullermi aallakaatitsigatta takuagut ullormi nalliuttorsiornermi kransiliisut hiisterlutillu imminnut unammisut. Qassinik quppernilik. Maanna Atuakkiortumut saasaagut, una arnaq Qassiarsummi inuuvoq meeqqerisutullu ilinniarsimasuulluni. Aperaara qanoq imminut ilisaritissinnaanersoq. Uanga tassa Cecilia, Qassiarsummi december 30-ani 1949 inunngorpunga. Angajoqqaarivakka Pulatta, tassa Ortooqakkut paniat taavalu ataatagivara Lars Motzfeldt Mutsi, taanna Hanseera Dorthiallu ernerivaat. Taavalu tassa Qassiarsummi peroriartorpunga. Taavalu aamma Qassiarsummi meeraanera tamaat atuartuullunga. Peroriartorpugut arfineq-marluulluta, kisianni tassa tamatta peqqittuugut sorluusagaluarpugut. Kisianni qatanngutissannguagut taakku ilai toqusarnikuugamik mikisuullutik. Uigivara Mathius Wahl ilinniartitsisuunikoq. Taavalu aamma paneqarpugut marlunnik. Massakkullu aamma erngutaqarlutik sisamat. Erniqaqqiitseqarlutalu ataatsip. Sissip ningiuni tiipaaraq ima eqqartorpaa. Ningiu ini ulaperujuinnaavissoq. Iggarissorujorujussuaq igaajuk mamartukuluuvoq. Ilumut mamartorujorujussuaq ningiu igariaaseqarpoq. Taava ernitarpassuani tikeraraangatta, ilaanni nalliuttorsioraraangattaliinni ila qinnguami, qorlortormi, tasiusarmi, tamatta tikerartaratta. Massakkut eqqarsartarpunga immaqaana ittoq inuiaat nalaaniisarsimanerpoq. Juunip 23-ani. Allaavinnut ajorama meeraaga uanga eqqaama sakseqinniinnavissigama. Taava ittukkut illuata silataani aasaasarami ila. Puutakuloorsuaq ningiu igaajunnik suppa soorlu imaluunniit arlaat. Tassani niieraariarlugu ilaanni nunamut pallukaalluta tassa puutakuloortoq taanna kajunnguttaratsigit ila qalitaatiliinnarlugu. Mamarsaatikuloorlugu nuannaaqatikuloorluta. Taavalu aamma ilaanni tassa illoqarfik taamatut tikerarnikuugaangat. Uagummassuk maani ullut tamaasa takujuaannarlugit ila illoqariparujussuit ittukkunni sinilerpata tassa aamma uagut ilaatitaasaratta. Ilaanni natermut haara amerlangaartaraangat sava amiinik alleqitsersuinnarluta tuterrattut. Nuann' ila sumillu annuttumik takissanattassamik. Uanga eqqarsaatigigaangakku tupigisarpara kinguaaminni qanoq ataqqinnitsigineri ila. Kinguaaminni asannittorujorujussuusut takorloortarpakka. Aamma ningiunnguujugut aamma taamaatsigami. Qujanartukuluupput. Taamatut nuannertigisunnik siuaasaqartitaagatta uanga. Qujamasuutigisartorujorujussuuara. Qassiarsuup ukiuni hundredeni nalliuttorsiutigineqarnerani pisut arlaqarput. Tupersuullu eqqaani Otto Frederiksen Ottooraq ilisaritinneqartoq tigulaariffigilaassuarput. Savaateqarnerinnarmik inuussutissarsiuteqarnerup aallarniisua Otto Frederiksen inuuvoq 23. juni 1890. Atserneqarpoq Christian Otto Andreas Frederiksen, taaguutigalugu Ottooraq. Arnaa Maria Hansen Qaqortumi sanasup qallunaap kinguaavisa ilagaat. Angutaa sanasuuvoq umiarsualiortoq nunalisitaq Christian Frederiksen. Arnamigut Anders Olsen Igalikumi nunassittoq siuaasaqarfigaa, taassuma ernutaqqiutaa Kaluliaraq anaanamigut ningiorigamiuk. Arnaa toqujaarpoq, taamaammallu Juumuuni Bolette Hansen anaanamisut perorsaasigalugu arnaasaanngivasilinik taasarsimavaa. 81-inik massakkut ukioqarpunga. Taava naammattuungaatsiaqqaara. Aamma apersortikkatta kisianni ittoq napparsimalereernikua apersortippugut. Ningiukasiit ikani atsaaqqakkut Nielsilu kaffilleqatigiippugut. Nererrarpugut taakku. Nuannertigiva. Ja, nuanneq. Ortooqqap anguniarusutani aallarnersinnaalerpaa inuuneq allat qularnartoqartitaat orniginngisaallu nutaamik aallarneeriarfiusoq savaateqarnerinnarmik inuussutissarsiuteqarnissaq tunniuffigigamiuk. Otto Frederiksen Qassiarsummut nunassippoq 29. juli 1924 savaateqarnerinnarmik inuussutissarsiuteqassalluni. Ortooqqap nulia Tiipaaraq qitornaalu nukarliunerit ilaanngillat illu naammassippat pulajumaarami. Taamanikkut tikeqatigai panini angajulleq Maria, nunaqqatissamitullu ukioqatissaat aappariit utoqqalisut, Inuk Karoline, Kaluliit, Ernertik Qitornatuaaseq, Jihu Davidsen, Ortooqqap kiffassarsiaa, inuusuttoq pillagunartoq 21-nik ukioqangajalersoq. Ukulu oqaatsit Ortooqqamut tulluartillugit naggasiutigissavakka. Isumalluarneq nuannaalersitsisoq nalorninermik malitseqarluni takkukkaangat neriulluarnera qularnermik asserneqartarpoq. Nikallortitsiniartunullu ajugaatitsisinnaasoq tatigalugu aallarami akornutissatut nalliuttaraluartut tamaasa anigorluartarpai. Cecilia Wahlimut uteqqeriarutta. Cecilia Wahl pingasunik atuakkiaqarpoq. Kingullerlu una Ortooraq immikkoortoq siulleq atuakkiaraa. Atuakkiarilermagu misigissutsit suunersut aperaara. Misigissutit sakkortungaangaangaartarput. Qiasaqaanga atuakkiornini. Matiul marluullutik ilaanni atuffattarakku. Tupinnartarnermik aamma paasisat assigiinngitsut. Ilumut tassami kingumut takorluulerlugu. Taamanikkimmiuna aamma uanga soqutigisariakka qangali anersaat. Kisianni imaanngitsoq attaveqartarluni allatulluunniit. Kisianni taava kursusseritissat takeriarakku Nuup peqataanikuugama. Taavalu inuit sisamaagunarpugut peqataasut. Taava aallartiginnaajulluta taanna kursussertitsisoq oqalutaarama maaniittoqarpoq anersaamik, pissaanilerujussuarmik. Taavalu qiviaqattaalerlunga. Taava qiviaqattaariarlunga oqarfigaminga: Aap, illit aatat ila taamaaliulerami. Taava uanga oqarfigakku ataatama, ataataa aataamik taasaratsigu. Aa, ataatama ataataa, Hanseeraq, naamik, ittut anaanavit ataataa, ila. Aa, najortuaannarpaatinngooq, illersortigaanngooq, ila. Taava uanga ingerlaannaq tassa misigissutsit sakkortoorujussuuvoq ila, qullikkuuinnaliivikkama oqalutsittorujussuuaa. Taavalu oqaasii akornanniikkama aamma suliassaqartippaatinngooq, ila. Taava uanga aperinagulu suna ila suliassarinera riga attavigiunnaaramiuk. Taavalu uanga tassa aamma naammassigatta ila eqqarsaatiginnaajuttarlugu sunaana suliassaritikkaa ittup uannut. Taava aamma eqqarsartarama aamma qanormi aamma uanga kisima imaat illersortigissavara. Ittup kinguaaqaqigami immaqa kinguaani tamaasa taamatut pivai. Taavalu immaqaana uanga immikkut suliassaqartiinnarsimagaanga ila. Taamaammat attavigigaanga. Taava unnuaq arlaannik eqeersoorlunga immaqa ukiut marluk qaangiutereersut tamatuma pisup kingorna. Tassanngaannarujussuaq allaannginnami suna qaamaallat ila. Aa, atuakkioqqugaangaana ila allaannginnami ittut takullugu ila. Aa, atuakkioqqugaangaana inuuniniuna atuakkiareqqugaa. Tassa taamani unnuami makeriitaat allattaalerpunga ila allattaalerpunga suunukua atuakkiarissagikka. Tassa taama aallarteqqaarpoq taanna atuakkiaq. Taavalu aallartinniaqqaalerama uanga nammineq oqaluttuartutut aallartikkakku. Uanga imminut misigisartakkakka, tusartakkakka angajoqqaanut angakkunut kikkunnut tamanna eerimmillu angannguakkulumi aamma piffissaq kingulleq inuunerani. Attavigilluartarakku aamma paasissarpassuakka tamakku. Oqaluttuariinnarlugit uanga imminut inuttut oqaluttuartut. Allakkakkupperneq siulliit missaat immaqa A54 missaani allariarlugit, meeqqakka siunnersortigisartorujussuuakka, meeqqat nassiukkakku. Taava angajulliit atuarsimariarlugu oqarfigaanga: Anaana, inuttai imminut oqaloqatigiissittarlugit nuannernerussaaq ila. Taava merseriallagaangaarakku taamatut ila uteqqinnissaq. Sivisuumik attunngeriarlugu, ullut arlaanni misileqaaq. Ilami uumaarissingaarami ila atuakkiaat taanna. Soorlu taamatut misigilerlugu. Taava ilaanni atuffateqattaartarakku aamma erngittakkalu ila tamakku. Taamaalluni aamma erngitarput. Massa taamanikkut universitetimi Danmarkimi atuarluni, feriarluni, tusaariarami oqarpoq: Ningiu qanoq nuannertigisagaluarpa ila avannaatinnagit imminut oqaasii atorlugu qavaatillugu oqalitsittuugukkit. Taava nuannertorujussuusagaluarpoq ilisarnarnerussaammat aamma inuttai. Taamaaleriarmat aamma tassa merseriallakkulooraluarlugu ila, ajunngilarmi aamma misileqaaq. Aamma tassa iluatigut ila. Soorlu ilisarnarsinerulerama aamma inuttai ila. Soorunami kujataamiigami kujataamiut oqaluttariaqarput ila. Soorlu tamakku ila taamatut aamma ernuttakkalu panikka atorluartaqaakka pulatta imaat tassa taanna redaktørera ila. Taassuma suliassaq tamaasa isumagivai kukkunersiuisussarsiornerit, naqiteriisussarsiornerit ila, grafikerit. Suut tamaavisa pulatta sulisorujussuuvoq namminerlu aamma kukkunersiortarlugu. Ilami aamma kukkunersiornarnermi aamma uanga nammineq qasseriarlugu kukkunersiorpara. Kukkunerussorniarlugu Ikasimmiaa kukkunerpassuit. Taava iluarsuukkit isumaqarlunga tassa iluarsuukkit. Suli tulliani atuakka. Aamma suli ila. Taamaakkami. Taamaakkami, aamma piffissarujorujussuaq aterpara taamatut. Suliarineranut aamma pulattap piffissarujorujussuaq aterpara tassunga. Atuagaq naqitereernikkut tigigakkit misigissutsit suuppat? Naa, pilluarnaq. Soorlu sumi oqiliallallunga timera soorlu naammassisaqartutut misigisoq ila. Taavalu assut killitsillunga nalujunnaarlugu tassa angimersisoq. Aamma imaatilaarnermi, upernaarlu tassa nassiukkatsigit taava tassa ilisimatinneqarpugut, naqiterivimmimminngaanniit tassami nassiunneqariissasoq Qassiarsummuullu tikerisassaq juulip 18-ianni. Taava juulip 11-ianni Nuummi tikitsissut tikissassaq. Taava juulip 12-ianni pulatta sianerfigaara taakku atuakkat tassa ippassarlu tikissimassapput. Misissupallappaa, sianerpoq. Anaana, naa, Qassiarsummunngooq tikitsissut aatsaat aggustip aallaqqaataani tikissapput. Juulip 18-ianni Nuummi tikissallutik. Naa, taava nukillaajallannartorujorujorujussuugami. Tassa allatut ajornartumik Nuummi tikitsissut taakkua Tuavik Post atorlugu maanga ilai nassiukkatsigit. Taamaasilluta tassa angimersuugut 29-ianni saqqummertissinnaanngorlugu. Narsarsuarmi tikimmata. Naa, tassa tassani aatsaat iluamik misigivunga tassa ilumut qujanaq. Suut tamarmik pissisissamisuulerput. Saqqummiinissaat aamma maani pisissanngorpoq ila. Taavalu aamma ikiuisut inuit taamatut sukkasuumik nassiukkasuarnissaannut Narsarsuarmullu raaqikkuni ila soorlu tikitsissanngortillugit, aaneqartissanngortillugit. Aamma taakkua ikiuupput taamatut maanga apuunnissaasa tungaanut. Qujamasinnartorujorujussuupput tassa inunnguit kikkut tamarmik ikiuukkusukkamik qujanaqaat. Qassiarsuullu 100-liinerani pisut ilai takutilaassavagut. Ataatsimoorfiulluartartoq suleqatigiiffiulluartartorlu tassa soorniarnerup naligisimammagu Savat nunaqarfimmut tikikkiartornerat eqqarsaatigilluagaasumik ilusilersugaasimasoq tunniussinnaagatsigu nuannaarutigaarput. Taassuminngalu assilialiortuusoq Ninna aamma qujaffigaarput. Meeqqat akuutinneqarluarput soorlu aajuku tupersuup eqqaanit tapartut takulaariartigu. Una Ortooraq Frederiksenip qitornaminut allagaa qiluttarlugu katersugaasivimmut tunniunneqartoq pillugu Sissip allakkamik nassaartoqarsimanera ima oqaluttuaraa. Ortooqqat kinguaavik katerisimaartaleraluarnikuugatta nuanniivissumik. Taava angannguakkuloortorakku uanga Erik. Ornikkakku sanialullu ingillunga. Taava oqaluutileriartaasiit oqarpoq: Uuma pappilissamik nuannersorujussuarmik nassaarnikuuvugut. Soorunalugooq illuminni torersaassigamik. Taava taanna pappiliaq ittoq allagarsimasaa 1927-miinngikkiga, soorlu 27 imaluunniit 29 allagarsimanerpa, 27-miugunarpoq. Nassaarisimallugu nuannersorujussuaq takutikkusullugu, taavalu oqarluni kinguaariinnullu ila agguaakkusullugu oqaasertai isumaqaqimmata. Allakkalli imarisai Qassiarsuup ukiuni 100-liinerani atatillugu Kista P. Isaksenimit atuarneqartut tusaalaariartigu. Aallaqqaasiullugu Qassiarsummi tunngaviliisoq angut ataqqinartoq Ortooraq qitornaminut allassimasai imartoqimmata ilaqutaasullu akuersimmata ullumikkut aamma tamanut saqqummiutissallugit tulluartuummata issualaassavakka. Asasakka qitornannguakka, ataatallu anaanallu ataqqikkit inuumersoqqullutit nunami. Taanna oqaaseq ilumoorpoq. Inuunissinni naalattuuniassaasi akiuisarnasilu utoqqarnut. Inoqatinnguasilu asaniassavasi tamaasa assigiissumik. Sapinngikkaangassilu naakinnittarlusi ajorsartunnguanut. Tillinniartassanngilasi. Inoqatinnguasilu pigisaanik innarliiniartassanngilasi. Sapaallu ulluinnartut atussanngilarsi. Inuussutissaqaraangassi eqqissivigisarniassavarsi. Ullaakkut iteraangassi Guutimut qujasarisi, nerissagaangasilu puigornagu, unnukkullu innaraangassi qutsavigisarsiup taanna qinoqatigiillusi. Atami ilissi angajulliususi maanna paasissavarsi ukioq 1924 maanga nunamut inoqanngitsorsuarmut pigatta ullut tamaasa taassuma kisimi pilluaqqusutaanit inuugatta ulloq manna tikillugu. Taava uangaluunniit qimassagaluarussi taanna ilissi tatigilluarisiuk qimassanngilaasi. Pilluaqqusassavaasilu taassuma kisimi sapinngitsoq. Taamaattumik puigussanngilarsi taanna Guutersi. Taama qinnuigaasi qitornannguakka. Naalattuuniarumaarpusi. Otto Frederiksen. Atuakkiani normu to-ujusussamut. Tassani ilanngutissamaarpara aamma taanna. Ila kinguaariinni oqariartuutaa ersarissorujorujussuugami tassani soorlu ataatallu anaanallu ataqqikkit inuumersoqqullutit nunami soorlu tamakku tillissanngilatit ila imminut kissaatitik utoqqartatut ingerlateqqikkamikku kinguaavinni taamaalillugit. Taamaammat aamma atuakkami taanna ilanngutissavara. Qassiarsummiu Sissi naak suli inuusulluni Qassiarsuk qimannikuugaluarlugu eqqartussavakka. Uani ukiut tamarluinnaasa Qassiarsuk tikinngitsoorneq saperpaa. Qassiarsummi tikinnerit tamaasa pilluartaqaanga. Nuna tikiffik ila nuanningaartarmat. Aammami aasami maaniikkajukkatta. Qorsuullunilu, saligaatsuullunilu, Soorlu sumut eqqissinartumik pisarluta. Hundredenngortorsiornera pillugu. Inuussutissarsiutigalugu savaateqarnerup ukiuni hundredenngortorsiornerani Qassiarsuk ukiuni hundredeni nalliuttorsiornermi aallakaatitat marluusuni naggaserlugu atuakkiortup Cecilia Wahlip Sissip savaateqarnerup tungaatigut isummersuutini ima tusartippaa. Aamma uanga massakkut savaatillu inuusuttut eqqarsaatigisarpakka ilaa. Qanga uagut meeraagatta savaatillit ikiortoqartorujussuusarput. Soorlu angitinik arnanillu. Kisianni ullumikkut savaatillit inuusuttut taamatut periarfissaqanngillat. Meeqqiortut, ilaa, nukippassuit meeqqaminnik aamma atortarput. Taavalu aamma nukippassuit suliassanik atugassaratik. Taamaammat uanga tupiginngilara savaatillit inuusuttut ullumikkut nukissaalatsisarmata. Ilaa ullumikkut taamatut periarfissaqanngillat imaaliallaannarlutik tikisitsisinnaagallit ikiortussaminnik. Kisianni uagut nalitsinni angajoqqaat soorlu savaatiliinerisa nalaani allaapput. Ilaa allaat eqqaamavara anaanakkut arnanik ikiortoqartarput, aamma angitinik ikiortoqartarput. Illoqatigisatsitut ilaa. Taamaasillutik soorunami tamakkua oqinnerisimassapput, meeqqieraluaqalutik aamma oqilisaasarsimassaqaat tamakku ikiortit. Taavalu ullumikkut taassuma periarfissaarujunnaarpajaarnera soorunami ilaatigut peqartarpoq. Uggornartutut uanga isigisarpara.